welais i rhywun ar lwyfan yn adrodd stori ac o'n i'n meddwl dyna oedd y peth gorau welais i erioed. Ac eisi ati a dechrau datblygu gwaith fel storïwr ac oedd hwnna bron 19 mlynedd yn ôl, swn i dweud. Ac erbyn hyn, wy'n storïwr llawn amser a hunar gyflogedig yn gweithio mewn prifysgolion, gwyliau, theatrau a'r ymenyn hunan gyda gaitystiad eraill. Ac yn cael amser wrth y modd o mi eisiau datblygu'r gwaith yma achos achos bod neb arall ymlaen i fel tai, wy'n chwilio o gwmpas i ffindio mas yn union. Siwr i ddatblygu'r celfyddyd mewn ffordd sydd yn aeddfed ac yn gallu cynnig pethau i Gymru ac i'r byd yn ddiwylliannol a hefyd dysgu o ddiwrth artistiaid eraill. Yn y bôn, mae'r cynllun yn cynnwys sawl elfen. Wy'n edrych ar ffordd mae gwrthrychau yn cael ei ddefnyddio ar lwyfan. A ffordd mae hynny yn newid y ffordd mae'r gynulleidfa yn canfod gwrthrychau a'r perfformiwr a gofod. Byddai'n hefyd yn edrych ar sut mae llun, sain a naratif yn gallu cydblethu. A sut mae'r elfennau yn gallu gweithio gyda'i gilydd. A sut maen nhw'n rhannu'r gofod rhwng y gynulleidfa. Nid ar lwyfan. Mae grefft o wedi storys yn digwydd, ond rhwng y perfformwyr a'r gynulleidfa sydd yn elfen sy'n heb i edrych arno fe'n fanwl iawn. Y bwriad yw gweithio yng nghanolfan Maison du Comte ym Mharis a byddai yn arsyllu ar ddillu ar dyn naeth fy ysbrydoli flynyddoedd maith yn ôl, Abby Patricks, ond wrth gwrs dwi am edrych yn ehangach hefyd a cael yn alenwadu gan pethau eraill sy'n digwydd nawr.